ikodo dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. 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 Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan amanami na di Banua Gijang mauliate marohanami tuho ala di leon ho anak muna sasadai tuhami jala di palua ho hami sian gonggoman ni sibolis upang ido hami tuho sairamoti hami di bagasan hatam asa margogo hami jupa masa hasusaan dohot hagugotan sai sesa madosa nami dohot pangalausion nami di hatam na badiai sai perbadiai maruhan nami marhite-hite totim jala pamasuk kami Tuhan nguluan sogot asa pujion nami hodisi roh di saleleng nilelengna marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhan maredeta sia buku de nomor 446 4 Tangyon hamuma patik ni debata di bagasan minggut tasadarion ima sian patik parjolo satu pasapuluhon patik parjolo audo jahuba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenommu debatam napaduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanommu manang ahana di Banua Gicang doho na di Banua Tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan napatuluhon dang jadi dohonon goar di debata yanggo soture dalanna ay hona uhum na do sogot akka na marsineang di goarna napaupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui di naunomari ma ulahamu nasa siulaomu alai anggo ari papituhoni
ari paradianan ni Jehovah de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari i, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Aidi naonomari do di toppa de bata langit do tano, do laut, do nasa isina, dungi maradian do ibana diari papi tuhoni, dibaheni do ubahen na dipasu-pasu di bata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Napalimahon, ikon pasangapom mudo na torasmu, asa martua ho, jala liling mangolu di tano nani lehon ni Jehovah de batam diho. Napaonopon, unak ko mamunu, napapituhon, unak ko mangalakup, napawaluhon, unak ko manakko, napasiyahon, unak ko olo makatidakkon hata nasotutu, maralohon dongat colma. Napasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Behado padok di debata taringot tupatik nasapului, odo. Audo Jehovah di batam ninna debatata, pargogo na suatu dosan, jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton pinopar ni akan nasogo roha diau. Alai, asido rohaku diakan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patikki, atong rak mangido gogo mahita tutuhata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulaon nau partu patik mi. Amin. Tapuji tuhata marede tiasiat bukit de nomor 600, 20 sada. Tato poti madosata tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopa nasa na adong.
paruhum na tigor na manghubi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalau sion nami di patikmu ima marhite-hite sian tubu-tubu ni rohanami na roai nang sian pakatayon nami na soture rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami natamas tutudo onang uhum hami ala ni dosa nami i alai atar sosol bagi rohami nuaing ala ni i asi maroham di hami ale debata nami pardenggan basa jala para siroa doho ala ni anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami saise sama dosa nami saluhukna jala suruh matod di perbadia tu bagasan rohan nami be asa terbain hami manguloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe saat hami tuang uluan na sora suda na pinar bagabagam yakka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga taringot Tuhan sisaan ni dosa songon sitong na mangulu ahu ninna Tuhan Jehova tung na solomodo rakumida hamatean ni parjahat na lomodo rakumida hamumula ni parjahati tumadikot dalanna asa mangulu ibana hasangapon ma di debatana di gijang amin. Pinasaat partikian tu ina gloria.
Puji Tuhan tamarede ita sia bukede nomor 430 ayat Ai ditanda ho muari nama barsian gol katai siana tarsilang di nama kopo hopar dosai nambal gadusa sai doli di salpuido sabina bulu lagu mogodo Tuhani menasab di lisa terlusu Ias dodigo roh akon Tuhan Yesus ku berguna di sini diberi nuai roh hati Kuna hacipna dinoni Tuhaki dihabar silami Tung kunjung mangai Yesus ki Nang molong pakongkop nadisi Lama amat terus tusi asa malu disiroki Olan mudarni Tuhani Koi mamuri ias tondiki Ias doligo roh akon Tuhan Yesus ku berguna di sini diberi nuai roh hati Tabege maha tani debata turpuk nagabi epistel di minggutta sadarion ima nadienet sian buku pasalmen bidu 50 sada ayat sada 1 ayat 10 asa tajahama na responsoria Edde sian si Daud asima roham diahu ale debata hobar tudenggan ni basam saise sama akka pangalau sikku hobar tu godang ni asi ni roham ainunga huboto akka pangalau sikku jala saitong do soson di jolokku dosaku Tongondo di bagasan hajahaton doahu tubuh, jala di bagasan dosa di jakon do inang ahu, di jakon da inang ahu.
sayurasi maahu sian dosaku, marhite-hite sanggul, asa tung iya sahu, saiburi maahu, asa sumasak ahu sian itak. Sai patubegehon matu ahu, asonangan dohot las niroha, asa marolo-polo poli-holi, akanaung ginopuhammu. Ido sahakna, martua doaka na tumangion hatani debata, jala naupiopsa. Amen. Tauduti muse maredehita siat bukete nomor 420 sada ayat sada dohot ayat 2. Tahatidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko nidongat ta sa porsiaon ti sadok portibion, ra mahitamandok, au porsea idebata. Ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasade. Imana tinubuan di si Maria, nagabe-gabian siya to di porbadia, andorang soabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarbajal do ibana di hau pinasya. Na tuat tubanua toru dong ditanom na mula mangolu di hari patulu. Na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pemamulak sogot tu tanon. Mangumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di tot di perbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau panyala Kristen akka nabadia, do diasaan di dosa, do diatai naman do, mula manguli sogot daging ni halak naung mate, do dianguluan na surasuda. Amen. Tabigema satokin nagabe asa di cahon wartatta di bagasan na sa mingguan. Horas madihita sa luhut na, Shalom. Salam horas. Titing
Dihita Sadarion di Minggu Sapulalu Dung Trinitatis 10 September 2022 di Gereja Huria Kristen Batak Protestan HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, Distrik Sapulalu, Jabar Tengdi. Angka 2.1, Sermon Parhalado. Sermon Parhalado akan diadakan pada hari Selasa 13 September 2022 masuk pukul 17 WIB. Kemudian angka 2.2, Sermon Week. Sermon Week akan dilaksanakan pada hari Rabu 14 September 2022 mulai pukul 19 WIB di WEK 3 bertempat di rumah keluarga Dr. Andus S. Nenggolan MPD Inang Sintua LR Boru Sinaga SKM, alamat Jalan Sisinga Mangaraja, Cimahi. Kemudian pada hari Kamis 15 September 2022 mulai pukul 19 WIB akan diadakan Sermon Week juga di WEK 4 di rumah keluarga Sintua NTH Pardede Boru Sirait beralamat di Jalan Cihanjuang, Cimahi. Berikutnya angka 3.2, persembahan bulanan. Pada hari ini, Minggu 11 September 2022, di dalam setiap kebaktian, kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan September 2022. Persembahan tersebut diantar ke depan bersamaan dengan persembahan kedua Manang Namarboho dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. Marilah kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Selanjutnya angka 3.3, pilihan Namarboho. Pada hari ini Minggu 11 September 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan Namarboho untuk keperluan pengembangan ibadah dan musik HKBP Pusat. Kemudian pemberitahuan 5.1 tahun kesehatian. Dalam rangka perayaan tahun kesehatian HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi akan dilaksanakan pertama, Festival Vokal Grup Antar Resort dilaksanakan pada hari Sabtu 29 Oktober 2022, pesertanya 9 sampai 12 orang termasuk pemain musik, bertempat di HKBP Reformanda Resort Bandung Tengah. Kemudian Pesta Puncak Tahun Kesehatian akan dilaksanakan pada hari Minggu 30 Oktober 2022 bertempat di Istana Kana Kawaluyaan. Hasil pesta untuk pembangunan kantor dan rumah HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Untuk mendukung kegiatan tersebut, maka setiap minggu keempat kita akan mengumpulkan persembahan ke depan. Selanjutnya angka 5.2, Pertangyangan Inahana. Pada hari Rabu 21 September 2022 akan dilaksanakan Pertangyangan Inahana HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Bertempat di HKBP Subang, Resort Subang, dilanjutkan dengan perlombaan Madok Kata kepada Jemaat Nama Balu. Dimohon kepada Punguan Inahana HKBP Jalan Lurah Cimahi untuk mengikuti kegiatan tersebut. Kemudian angka 5.3, kegiatan Parguru Malua. Sehubungan akan berakhirnya kegiatan Parguru Malua tahun ajaran 2021-2022, maka akan dilaksanakan kegiatan A, Retreat Parguru Malua tanggal 17 sampai dengan 18 September 2022 bertempat di Villa El Sadai. B, ujian tulisan akan dilaksanakan pada hari Minggu 25 September 2022 dimulai pukul 15 WIB. Selanjutnya C, ujian lisan bersama orang tua akan dilaksanakan pada hari Jumat 30 September 2022 dimulai pukul 15 WIB, dilanjutkan kebaktian pemberangkatan pada pukul 18 WIB bertempat di gereja ini. Kemudian D, naik CD akan dilaksanakan pada hari Minggu 2 Oktober 2022 dalam ibadah siang. Selanjutnya angka 5.5,
libur kantor gereja dan koster gereja. Terhitung mulai hari Senin besok, 12 September 2022 dan seterusnya, kantor gereja kita, tata usaha, koster, libur setiap hari Senin, kecuali kalau ada kegiatan-kegiatan gereja yang pelaksanaannya akan dilaksanakan pada hari Senin. Dan apabila ada jemaat yang membutuhkan surat menyurat, akan dilayani pada hari Selasa sampai dengan hari Jumat pukul 9 sampai dengan 15 WIB. Sabtu pada pukul 9 sampai dengan 12 WIB. Kemudian angka 5.6, ibadah doa dan pujian. Komisi Perempuan PGIS Kota Cimahi mengenai ibadah doa dan pujian akan dilaksanakan pada hari Selasa 13 September 2022 waktu pukul 16 sampai dengan selesai, bertempat di GSJA Cimahi, Jalan Gatot Subroto, Cimahi. Dimohon kepada seksi perempuan gereja kita untuk mengikuti acara tersebut. Terakhir, angka 5.7, dana pensiun atau DAPEN. Sesuai dengan program dana pensiun HKBP Pusat, maka HKBP Distrik 18 Jabartengdi memutuskan dilaksanakan The Last Push. Program ini adalah penyelesaian terakhir dana pensiun HKBP, sehingga penggalangan dana pensiun tidak sampai pada tahun 2024, tetapi akan berakhir pada tahun ini, tahun 2022. Terkait hal tersebut, dari gereja kita ditetapkan komitmen sebesar 15 juta rupiah. Untuk itu, gereja kita memutuskan penggalangan dana The Last Push melalui persembahan ke depan pada minggu ketiga setiap bulan sampai dana tersebut terpenuhi. Marilah kita mendukung program tersebut. Demikianlah warta jemaat kita. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom. Asa tauduti mamuse parminggota tapuji matuata maredeta siat bukwede nomor 210 sada mamuka sianet sada hukmai tapasahat. Tuhan Yesus yang bermahan, au biru nado, Yesusku
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramo tiaka teate muna, dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Tuhata na hinaulongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Atani debata dihita di minggu tasadarion, ima minggu 10 dung Trinitatis, sian Evangelium Lukas 15 ayat 1 ayat 10. Songonima nang dihamu ka manami nanami na posobulong remaja sekolah minggu namar minggu di bagas inganan munabe doh mamu majah tani debata dihita sian Evangelium Lukas bidu 15 ayat 1 ayat 10 tajama marresponsoria. Dungi di pasol hot torop akasi jalobeo dot si pardosa dirina tu ibana laho tumangihon hatana. Gabe dihatahon ibana ma upamaon tunasida. Ia dung dapotsa dia pehon ma tua barana sian lasni rohana. Udok matuhamu suman tusido gumodang lasni roha di Banua Gijang midasi pardosa sahalak naolo paubahon rohana asamida sia pulusia partigor nasopola paubahon rohana sida. Ia dung jupaksa di papunguma akka ale-alena dohot hobar hudul namadok marlas ni roha mahamu rab doh tau ala naung jupang ahu hupakku namagoi. Ima yang go sahakna. Diamu akka manami inanami na hinahulongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus molo ta parrohahon podani Tuhan Yesus pengajaran dan khotbah Tuhan Yesus tentang pertobatan, maka Yesus mencoba untuk menjelaskan hamubaun ni rohai marhite si anak kaupama. Upama taringot tu biru-biru, upama taringot tu hupang, upama taringot tu anak namago, taida di bagasan turpuk di Evangelium Sadarion di Lukas 15 ayat 1 namangihut. Maritesiani naing botot tado hina argani hamubaun ni roha. Nah hinirim ni Tuhan Yesus. Asatung sude na manghutton ibana boy paubahon roha termasuk halaksi jalobeo do tak kasih boto surat na gabe dongan ni Tuhan Yesus makatahatai di turpuhon jala di sido nang akka torop halak painodur mengikut Yesus.
Mereka mencoba melihat apa yang akan dilakukan oleh Yesus terhadap pemungut cukai yang dalam status hajol maon di halak Yahudi taksi pardongano ni ai ramun hadirionna taksi pajonokon jala si paho parot tok kasih jalo beo ai pardosa doi alani i di turpuk sadarion Yesus mencoba merubah pola pikir ni jolma. Yesus juga ingin merubah sifat manusia na memfonis sasahalaki si pardosa jalarang tahu isi donganan. Tidak boleh mendekat kepada mereka yang menjadi antek-antek orang Romawi yang pada saat itu menjajah bangsa Israel. Jalak kapi mengut cukayon, imak nama jalo pajak beo, dungi di pasahat halak Romawi. Deba memang arong kunatak kangon. Ita bay beo ni jolma, ita bay pajak ni halak. Asadong ahuton na tudirina, deba di leom itu halak Romawi. Sehingga memang orang-orang Israel membenci pemungut cukai karena dianggap bukan lagi teman satu keturunan di Abraham, tetapi merupakan perpanjangan tangan Romawi, antek-antek penjajah. Nah sopola sidongana ni, alai ramun, jalasi padaon paholangot diri siani. Ima nama asa ditiki, hape roje Yesus, berek kamu ma. Dungi di pasol hot torop akasi jalobeo do si pardosa dirina tu Yesus, tu mangihon hatana. Dungi di pajono dirina. Dungi Roma Yesus lao mahoak kasih jalobeo ay pardosa doho dang ninna alai dihatahon hata tunasida alaniak kamang dot tamuak kainang turpuhon majou hamubaon perubahan di bagasan haririon ningolun hita sadarion songon biru-biru namagoi asatung tahu hita marhamu baun ni roha di bagasan saluhut ngelutta dan memang partikia saunari di guardo partikian na hatop muba jadi ikonarong do perubahan di hita iro naneng donon di turpuhon jala memang ikomuba do hita teh moloso muba hita kita akan tergilas perubahan itu sendiri. Karena satu orang pun manusia tidak ada yang boleh dan mampu sanggup untuk menolak perubahan dunia ini. Kenalo muba do hita kan? Ido. Akainang muba do berek kamu portibio jalai konolo do hita bawa diri ido dah. Berek kamu masonari. Ikut dohamu mermedia sosial. Nak pengalensia do na bebelu hamu kan? Alana roanak komuna. Oma, martelepon au dah. Olo, alai melalui messenger madaina. Ayah nupung messengeron nina. Karena betul mak, ibu tu kan. Olo, si HP yarong konong kobar hutari dina. Makuling main handphone non. Atong. Tududut tina. Roma inaton. Ai SMS dom manang telepon nina. Ai si ibu SMS mang telepon. Daung messenger doin na ayak kabagwa haro nupung gudang ngayak kana mubon na rohana te komuba do hamu ikon anak komuna muba kan molodang do tamu mermedia sosial bahata dingak kamu alani anak komuna sude mermedia sosial iko mar WA ay baru WA on ba songonom main ya cari Roma akai inat taon tupau puna ajari jawa mar WA neng mar video call lau do pumudoli ya netong nga masih holau pang tuibana ai nga sabulan ibana di jabuni helai ninna telepon ido kan jalan mu bau baru terus portibion iko olo ita bau bau rota iko olo ita bau bau dirita asa ter pai huti ta hamu bau ni portibion berek kamu ma aka inang isi rupi hamu ison naya di dok bapak na
among nga unang jowa bapam dana naci tani ete nuai arang ko pihamu na idok kosong ni idok ko bapakmu na tuamu among ta among Roma bapak ni bon molo sobur juho jalarak kasih ho unang jowa bapam na naci tani rasai molo molo pola gabe idok bapak ni betu iba unang jowa bapam nuaing dok kita matu anak kota songoni moloso hasea ho unang jowa bapam da ninai ta anak kota ro anak kota ba unang ninda teratok bu yelusi banyak bapak di sana namun saya jadi wah ngasih gabion ido kan mu baru bertibe berkamu mak molo di jongkor bapak ni be bana jolo apalagi lam tazom nauti ipason musebo hina buti ba au pun nama sesuatu ro gempa bumi narohama ngam muruk si tutu noni dungi lau mi betong lapatan ni unang soko nang isoni nganamu kenganan netu itu ariso hido artini olo nuaing ningom mata anak koni bebuti mata bapak ini kayak raksasa indah musik berarti asik gebion ngamau be mata bapak ini udah mau keluar itu indah musik itu bapak amang iba mau nikah molo semua bahita mengikuti dunia ini tergilas bahita hatadi ngam mahita alani do pen nasai tok jot terus dijogot Tuhan Yesus hatani dewata bau bahamu dirimuna alai jaga hita bau bahu dirita tu naringgado tu naunedo rom 12 dok songoni ulang gabe saropang hamu do pertibion alai bau bahamu ma pikiran muna dung jolo di bau bahamu rohamuna asa di boto hamu nading gado narwa manirang jangan menjadi sama dengan dunia ini tetapi berubahlah oleh pembaharuan budi pikiran supaya kamu tahu mana yang baik dan mana yang buruk nanaeng si bau tadi bagasan ngulutta rom 12 jadi kau terus do ita muba ate adigan do bertobat tamakainan adigan do hamu muba lansia nama balu kapan adigan do hamu bertobat sadarion atong nasa lilingon dang muba kamu nang ko bete bah wara tuh adigan do ita muba kamang adiga do terus menerus nga bertobat tita nunga alai record do bertobat tita record kalau setulu 10 karena kamu akan terus menerus diperbaharui garejo peuriaon akabe pecimahi molo somuba hatadinga ma alania ikut terus do muba tetapi ke arah yang lebih baik idotong terus menerus diperbaharui jalaido penaido si Martin Luther Ecclesia Reformata Semper Reformanda artinya gereja terus menerus membaharui diri untuk membawa perubahan kepada dunia moloso muba hona gilas ma ido lapatan ni jadi adiga dohita muba terus menerus diperbaharui direnew metamorfosa sianido hamu bau ni rohai di bagasan ngulu ni solma terus menerus di renew di refresh dibaharui di metamorfoste di reform dibentuk ulang terus menerus di metamorfoste dirubah asang giat boy mabuan hamu baon sehingga ikon jupang do dihita hamu baun ni roha ala rodo akka perubahan dan lihatlah dunia ini betapa cepatnya berubah kan akenang molo najulu unang juna julu tahe siara jol mana julu itate uzui lau mangat jol mahadu diulah lau mangan marhua do
Cuci tangan. Olo, nggak cuci tangan be, dungi marhuam se. Martangiang itu tong. Jolo mangat, lau mangat jolo martangiang do. Martangiang mahita na, ho mabain na amatay. Sugut ho inna tu anak konna. Sugut to inna tu inatay. Marsugut nai ho inna musa itu anak konna. Dak kiamat tau betangiang. Sudah honda menuru diula. Nuaing sebelum mangat jol mahyula marpoto foto dulu ina baru batu media sosial berdoa dulu tunggu dulu upload sebentar ina mahyula jol manuaing foto dulu unak sangayal lang josi panganonon anos sangadagi bereng bi foto yan non habu bau ni perubahan ni hidup pola zaman karakter dunia dan dunia akan terus menerus berubah. Molosomu bahita, hatadingan mahita. Molosomu bahita, tanggal mahita, dak persidohot. Di perubahan zaman dan dunia ini. Alani do bacetak kas, jauh-jauh ni Tuhan Yesus ikombu bado. Ialap, sia pulusia, itarikon. Mangalap na sasadai biru-biru na lilui. Ialap. Yahuwa mse ibatu abarana. Yahuwa mse iwa mulak. Dung di bawah mulak ijo wakatodonga. Makalas so biru-biru nang mulaki. Ima alani riko ni hamu bau ni roha. Maraduro Tuhan Yesus mangalap pita. Maraduro Tuhan Yesus manopot kita. Tuinganat tabi asa olo hita bau-bau rohata. Di bagasan perdalanan ni ngulutta siganupari. Ima nanaing hangoluhonotta hamu bau ni roha. Yang terus menerus diriniu Kolose 3 ayat 10 terus menerus dibaharui terus menerus di reform dibentuk ditata dikelola pikiran tai do rohat tai Rom 12 ayat 2 madok pikiran dirubah jala turpukon madok asa roha dipaubah roha jadi hamubaon tidak ditentukan oleh kata-kata. Perubahan pertobatan tidak ditunjukkan oleh lip service, tetapi berada pada perubahan pikiran dan perubahan roha hati. Itu ate. Mari suang bohalak nama dok muba, ale darung hamubao. Ni roha di bagasan perdalanan ni ngulur. Jadi muba mahita. Asa boa, asa adong nian progresif. Iman Kristen itu songon najut tudok progresif dan bertambah. Tak songon jol manajulu hita. Seholan tak kya masa songon inina. Manang tak kya dope masa ison inina. Tangi boto nong muba bertibion. Sai holan nalilingi do iboto. Holani muse do iboto. Jala holani do ipahtatahon. Jadi dangarong hamubaon danong progresif pertambahan. Haporsiaon nape medus-dus masongoni. Pikiran nape medus-dus songoni. Parbinotoan nape dus. Sai holan nabinoto naido natikos. Dangarong hamu baun di pikiran roha. Hape isido hamu bauni dang di son, dang di hata. Manang dang di padohan di bagasan ngulu siganupari. Jadi komu baru itak kamang dotam wakenang. Asabui terdohoti tak kaportibion. Jadi hiaro dong sahalak inatta ngai woto kamu cerita ora aleu cerita mamuse. Jadi ai molo nuaing kat di pesta ni halak Batak. Nah gabe ada tradisi nang dia keperpunguan do di pertanyaan, do di pertanyaan. Jalai be pesipata do isi. Duk sai pertanyaan non do tak kaulau non. Arong ko tabat cara ni halak Batak nuaing. Ima cara resepsi makan dak jala duk sidung manganon tabadu musi acarai ima acara bungkus membungkus. Jadi arong ko acara na berikut membungkus di palas
Iro binda molo Tuhan Yesus mengalau 5.000 halak mangan. Tuhan iro kalak bata kina jolma. Ala boa molo halak bata dang kilobi. Boasa di plastik iro iterin tong. Di aronggo dak salai dah. Sotung tersinggung kamu kainnya teh. Dari gadui dah. Nah salah ima molo mabukus mangat dope jolma itu tong. Bayang ko na arong gulubi di bain hasutoni tabagi maribukus di gadui dah. Tak salai daripada belum tumagom ma di parhasiam. Ay dotong. Iya arong masalah inat tarupani. Asal saya kaulaonon dang arong nasing rohana silain bungkus membungkus. Jadi romat tong mangama. Dang apalah sudah hidup saya mangat jol, manga saya sudah dia mabuik danau. Alang gue nak tahu ngamulai di paherbang plastik nga. Ngai paher. Pa masuk jo parjolo jagal manuk. Jadi ro isamping ngai dana. Ida, na. Di tomunan non inna jialah. Madok dia matai jabur panikan. Di tomunan inna. Oh ida. Alai, saya dibukusin atom atong. Dak saya olan kau, do idan. Jadi kau sudah solma mamereng, alai darong namangin pengoton. Usung ngarong mal sabara salah katong pengoton. Todong ngaro perawan idana. Ida, may lehita ina. Saya mabukusi ho, so saya bermangat jolma ina. Udah palai, daripada bolongan non, betul aku mabinuat dena. Oh lo, pasok macho si mailay ba na? Pula mailay mo. Nabiasa do songonin na. Naso mailay do na. Daksala memang mabukus. Alayo kanwaing. Naso ringot toro inda idene matu inat taon. Namasa na. Di jabung do pertanyaan do tu mabukus di jabung inatay do pertanyaan mabukus inatay. Bayak ko kamu mah. Daksadar be inatay na di jabung do pertanyaan. Tong dibukus jadi di jabuna bila pertanyaan ini atau tu nama ina laos mengisu menat tol laut sudah berupani tahe di jabuku piang orang mabukus ini jadi sok songoni tada di jabu bukus tak sadar be alani hasomalanoni ma ngasomal tong pokoknya olah saya bukus mena narohana ijabu na pero mabukus rupanya ji. Unak songoni tada kamang muba meita te. Tujulan narion. Alana molo so muba ita babrado memang nama sao. Jalai rupa na di Tuhan Yesus dakola purtibion las rohana molo muba ita. Berkamu ma. Songoni babalgani rohani amamuna di banua gijangina. Jadi molo ita bawa rohata perbadua gijak peparlas ni roha. Dakola perbadu atau ngaon. Dakola namata las rohana mulu mubah muakkainai. Mubah muda bertobatlah. Terus hamuak kamai pira bertobat mahita te. Mubah mahita. Anggodang memang ba songoni ma terus perjalanan ningulut tahun. Dangadong hamu baon ni roha. Dan itulah yang terus digerakkan oleh Kristus. Dia merubah pikiran orang bahwa kepada pemungut cukai firman tidak bekerja atau tidak perlu diberitahukan kabar baik. Bukan itu. Dan roh tu halak partigor nina Tuhan Yesus. Tu isiro berdosa. Dan roh Tuhan Yesus tu halak naung tigor rohana. Alania ala nga di botohon dalan nay nalomon ni rohani di bata. Alani yak kamang dot tamak kainang asa juppa ham bon ni rohai boharo hita. Boharo dalan na carana. Carana ima tadda dirita. Tadda jotong dirita. Iro pena epistel nak kiniani pesalmen Mazmur 51 ayat 5 hutadda do diriku sot-sot do dijolokku hasa atokkunna. Jadi kon mampu do jolma manadda dirina asa
adong hamu bahon. Ai nunga huboto akka pangalaosikku. Jadi kau diboto rotong. Laos ro Tuhan Yesus berdua helihon. Lasomu baru jolma. Nasoma boto pangalaosionna. Berek kamu. Laos iserak bui pau bahoni. Ikut Tuhan Yesus nama. Diharorona berdua helioni. Dak mubay. Moloso diboto. Nasala ibana. Bapa eno pau bau rohana etikos do imane rasa kan? Si tonggoto. Si tikosin na. Dang itad da dirina. Dang itad da pangalausionna. Dang itad da dosana. Manangisi dang bui pau bahoni. Unak pula berharap kita mubay. Dak terpau babi. Alai moloneng mau pau bau roha. Akal budi. Maka ia harus terlebih dahulu mengenal dosanya. Dan mengenal kesalahannya. Song si Daud ia pisteliro kan nunga hutad da dosaku hutad da diriku inna Eropa nurirang natan Daud tu zolma boy doho merdosa holip dosam sandiwaramu sempurna menutupi dosamu tanpa celah. Ia menyuruh Uria berdiri di garda terdepan supaya mati. Dungi dibuat masih berseba perdijabuna gabina tanah. Ketika Uria mati ia menangis menitikkan air mata. Air mata sandiwara gitu tuh. Air mata sandiwara mau tangis. Uria ini mana? Ala itu inatai bereng. Jadi berbahaya dong memang si Daud tuh. Dosanya ya teh. Mati si Uria ina. Ala versi berseba begitu. Itu. Tu nanang gabi bayi nona tunggani boruna. Ditutupi dengan sangat rapat, bersandiwara dengan sangat sempurna. Dedek dijoloni debata. Songoni mahita sude dijoloni debata. Patar. Akka persandiwara, akka nasolo paubahan rohana, akka najongjong di bagasan hati kosanna. Dedek dijoloni debata. Tunggu kupe dijoloni jolma. Alenggo dijoloni debata patar do sudi songo diaon persandirawa do mangadao manang nasiani asni rohana do marhamu bawa manang nasia pikiranna manang ngahola di pamanganna tari dari dia do pandi debata nakpe tu zolma boy do dihukupi boy do ditutupi boy digabusi ala yang go debata dak tergabusan di zolma manangi sepe alani do banna molo nung nganong hamu baun ni roha pada daun ni diri tad da jotong dirina molo nak salah do salah pe jolma molo so itad da hasalanna dak terpau be mu ba mahonna ya si pau ba kunna tangi bo to si pau bonna iso bo to na salah ibana alani ikon naolo paingoton ikon naolo jowon ikon naolo dialap Kristus do halakna pau ba rohana di bagasan perdalanan ni nguluna dung ditadda dirina di sol-soli madosana di pukama ngulu napi baru di bagasan Kristus di bagasan Yesus lau pau bahon ngulunai alani dok kamang dot tamakinang saya tahu jiro mabbe perubah di garizat tahun di huriah kabi peci mahi jalan luraon asang giat lam progresif gerakan pelayanan dotak kana asing di bagasan nguluta jalan tadi dari mulai jongjong pembangunan ni huriatta molotung loja pe hamu mamikiri pasti do loja ita 2 tahun oda sotung arong madok gabi loja di wete uloja ro hamu dang mabangun mananga ingot tamu mai ingot tita mai sonong garizat terus loja mahita ale molotung loja pe ita lau pajong jokkon sarana prasarana pendukung gedung sekolah minggu serbaguna perkantoran rumah pendeta koster dotaka komisi kategorial ullo jadu hita molo so muba hita ale molo tung muba pihita di bagasa perdalanan ni ngulutta ikut di bagasan ni ido tarida pabahenata dot ngulutta asatung dakkolan nari portivion marulupuluk ale sudi marlas ni roha laho batu bigion hasangapon di debata amin martang yang mahita
Mauliate madiho Tuhan ala di alaporo kami di jauho akan dalilu di dalam nami ipai baru marhite-hite harorom manopot tami jolma manusia. Ale Tuhan pasu-pasu mahami asatung oloh hami jalaradi pai baru pikiran nami asa unak sarobak kami do portibion pai baru rohanami ai disido hataridaan ni hamu bauni roha dang di padohan ala itung di pangulau do pasu-pasu ma huriam hakabi peci mahi jalaluraon asanggia boy nang paubahon hadirion na di zaman nabi rubahon progresif aktif mampu merenew mereform metamorfose pelayanan asa boy ale Tuhan toktong une update tuak karuas ni huriana lumobi di progres pembangunan do di proses penataan pergudungan ni hakabipion asalam marture tujuluan ni arion pasu-pasu masudi ruasmi Tuhan dia kanguluna do ulauna asadong tarpatu panasida pai bakkon harajomu marhite-hite pilihan hamolateon laho mendukung pelayanan di huriamon. Sa itu pai manasida sa luhna sekolah minggu remaja na posobulong ama ina lansia na tua-tua dot akanong matua pe asa toktong ni lingguman ni asin ni roham nasida na ulang tahun kelahiran sa darion o sa mingguon pasu-pasu panjang umur di nasida do las ni roha ulang tahun pernikah sa darion sa mingguon lam berbahagia rumah tangga nasida ruas ni huriam simpatisan ali Tuhan tupahi mafifi Riana Tresia NN asanggia di bagasan panupahyo mengulu nasida songoninang Andre William keluarga pihak putar-putar borusi torus saya lam tabai di nasida do KNN las ni roha pacaria pasamotan pasu-pasu mama nami pardede ali Tuhan boru nenggolan naung pangulihon anak dohot parumain nasida salam berbahagia rumah tanggana supahi manang pangiduan ni ruas ni huriam teze Mayer Wiktolu asanggia martaba-taba las ni roha di nasida le Tuhan di wotohori pasu-pasu manami parde di boru situ morang mungalam malum nasida lelam tabay mahay pason ni dagingna pasu-pasu NN Wikwalu songoni nang sude ruas ni huriam na pasaton gugutok-tok ripe pembangunan ni huriamon say lambalosod di nasida silopi gada kadenggan di basam do asi ni roham say jaloma persembahan pembangunan sian keluarga situ morang boru Panjaitan week 5 dohot sian keluarga situ adea ritonang boru Sibarani lahu mendukung pembangunan ni huriam ali Tuhan asiroham tupahi nasida do takkayanak konna pinoparna saluhna di bagasan lingkuman di tanganmu marulupulot jala marlas ni roha jalo akka janji iman ni ruas ni huriami inanami na mabalu nyonya siagian boru siahan songoni nang situa tagaol do situa manurung sailam tabay di nasida li Tuhan dengan di basam naung mabadaton janji iman na tuho ay dihaposi nasida do lehononmu balos ni di nasida pasu-pasu makkarwas mu namar sahit inanami opus tepen boru kenni boru sinaga songoni nang nyonya sitorus boru simajuntak songoni nang nyonya situmorang boru sirigar homali Tuhan na ma nopot nasida tu bilut ni rumah sakit na merawat nasida asabui hipas jala horas pamatang daging nasida ni urasan ni tanganmu nalabot na marhuasoi asa tangkal nasa hangalutos siya daging nasida sai ramoti jala pasu-pasu manang kana marsait na sohagorak kami di jabu marsait alaniak ka hatuawon ali Tuhan di bagas nasida bepeak di podoman na ho mana mangaliot tir ni rohan nasida marhabeng ito jala toktong marningot pasahat to diri do to dina tuho huhut ali Tuhan di bagas panupahiyom mu nasida tiur lakana tu banua gijang marsaur do to paujukon sadi hari pedile hokko perdalanan ningulu nasida di Portibion say homa ali Tuhan namanupay salut yanak kon ni huriam namar sikola
asamar bisu nasida namar karejo dengan perkarejo nasida dapot sirokap nito dinayak kanong jupang tikina lahomar keluarga nama dohot yak kaseleksi alai Tuhan di tentara, polisi, instansi pemerintah songoninang yanak kon nami marsugut manomu-nomu ujian PTS di sekolah nasida sai ho mamanupahi nasida salu nasa marlas niroha nasida di bagasan ujiani makka monakon saluhut parbinotoan bohal ni ngulu nasida tujuluanon mau liate madiho Tuhan mari tihiti Yesus Kristus martangiak kami tuadupanmu amin. Maret de mahita hut papungu pilihan tujolo. Alede bata manamina di Alede bata manamina di manogi jangodo harron salu sileleon na dingado na sauli basa na mauli utus pasat tami masyan na nileon mituhami pilen nami tuho sai jalo may gabi uap na ucus di jolom
Pasu-pasu menjala ramoti asau parasia kami pilihan opati buluk karajaonmu di tonga-tongani uriam do di portibion. Buhai marohanami mariti todim. Assalamu tadahami gudang disileleon mitu kami. Assalam kir-kir kami medok mauliati tuho. Mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami, sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiyot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu Madita, salutna, dia makamang dotama kenak sambil mulak kita amat jalang, 1 akhir tahun 2020 don, hobar tu tik-tik tate, pasatot ta rupiah kapan upahion, tu dana pensiun AKBP dohot di teras niuriat tasian las nirohat tamatabayan sopolain ojarnina paksaan, horas Madita salutna.